брату Галінскаму Стэпу за тое, што ён даставіў гэту цоглу нам усім. І каб сёння для вас у гонар нашай годнай мовы зладзілі гэту канцэрт. Некалькі слоў я хацеў сказаць про родную мову. Родная мова – гэта куток дзяцінства, напоўнены гукам матуліных красак і бацькоўскіх песень. Гэта жывая нітка, якая злучае нас пакаленнямі продкаў з іх спадчынай, мудрасцю і традыцыямі. У кожным слове, у кожным гуку адбітак гісторыі нашага народа, яго перажыванняў, надзеяў і мар. Родная мова – гэта не проста сродак камунікацыі, гэта ключ да разумення свайго народа, сваёй культуры. Яна фармуе наш светапогляд, уплывае на наше мысленне, вызначае нашы каштоўнасці. Без роднай мовы немагчыма цалкам усвядоміць сваю прыналежнасць да нацыі, адчуць сябе часткай яе душы. Яна гэта не толькі словы, але і мелодыя, рытм, эмоцыі, якія перадаюцца з пакалення ў пакаленне. Страта роднай мовы – гэта страта часткі сябе, страта сувязі з сваімі каранямі. Захаванне ж і развіццё роднай мовы – гэта наш абавязак перад продкамі і будучымі пакаленнямі. Гэта гарантыя захавання нашай культуры, нашай ідэнтычнасці, нашай самабытнасці. Таму варта шанаваць і любіць родную мову, вывучаць яе багацце, перадаваць яе наступным пакаленням, каб яна заўсёды гучала моцна і жыва. Шчыра дзякую, а зараз першы гурт.